Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Abale okondeka, ndikulandireninso lero pa pulogalamu yathu ya Tiyankhuleni Ambuye pa 2 March chaka cha 2026. Mawu athu oyamba achokera m'buku la Daniel chapter 9 verse 4b mpaka na verse 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Helen Kalua kuchokera ku St Albert the Great Parish, Diocese ya Mzuzu. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokera mu Luka 6 ndime ya 36 mpaka 38. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku St Paul's Mwanza Catholic Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Daniele. Tachimwa ife, ndipo tachita zoipa ndi zolakwa pamaso panu. Inu Ambuye, Mulungu wamkulu ndi woopsa, mumasunga mokhulupirika chipangano chanu ndi anthu, amene amakukondani ndi kutsata malamulo anu. Tachimwa ife, tachita zoipa ndi zolakwa. Takuukirani posiya malamulo anu ndi malangizo anu. Sitidamvere aneneri, atumiki anu, amene ankalankhula m'dzina lanu kwa mafumu athu, kwa akalonga athu ndi kwa anthu onse a m'dziko. Inu Ambuye, ndinu olungama, koma mpaka pano manyazi atigwera ife anthu a ku Yuda, mbadwa za ku Yerusalemu, ndi anthu onse a ku Israeli, apafupi ndi akutali, ku maiko onse kumene mudatipirikitsira, chifukwa chakuti takuchimwirani. Inu Ambuye, manyazi akhale pa ife ndi mafumu athu, pa akalonga athu ndi makolo athu, chifukwa cha zaupandu zimene tidakuchitani. Ambuye, Mulungu wathu, ndinu achifundo ndiponso okhululuka, ngakhale tidakupandukirani. Ife sitidamvere mau anu, Inu Chauta Mulungu wathu. Sitidatsate malamulo anu, amene mudatipatsa kudzera mwa aneneri atumiki anu. Mau a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka. Monga Atate anu akumwamba ali achifundo, inunso mukhale achifundo. Musamaweruza ena kuti ngolakwa, ndipo Mulungu sadzakuweruzani. Musamayimba ena milandu, ndipo Mulungu sadzakuyimbani mlandu. Ndipo muzikhululukira ena, ndipo Mulungu adzakukhululukirani. Mudzipereka mowolowa manja, ndipo Mulungu adzakuchitirani momwemo, adzakupatsirani mthumba mwanu muyeso wabwino, wotsendereka, wokhutchumuka ndi wosefukira. Mthenga wa Ambuye. Abale okondeka, tikayang'ana mawu athu oyambirira aja a Daniel akuti ndidayang'ana kwa Ambuye. Adayang'ana kwa Ambuye zikhoza kutanthauza kuti anatembenuza maso kuyang'ana kwa Mulungu. Kuyang'ana kwa Ambuye kukhoza kukhala kuti tsopano wazindikira kuti Ambuye ndi awa. Ndipo tili pa mawu omwewa, ananditengera mkati mwa nsembe ya misa, pamene wansembe amati, "Ambuye akhale nanu," ndipo timayankha, "Akhalenso ndi mzimu wanu." Ndi amati, "Kwezani mitima kumwamba," ndipo ife timayankha kuti tayikweza kwa Ambuye. Ndipo mawu achitatu amakhala kuti, nanga sitakweza? Ee, ah, tiye tithokoze Mulungu wathu. Ndidayang'ana kwa Ambuye ndikupemphera, ndikupempha, ndikusala zakudya, ndikuvala ziguduli, ndipo kenako kuvala phulusa. Nyengo yathu ino ndi nyengo imene imatilimbikitsa kuzindikira chimene tili, kuzindikira kumene tinachokera, ndipo kuzindikira kumene tizapita. Kuti pamene ndazindikira kuti ndinabwera, ndipo kumene ndinachokerako ndizayenera kubwererako. Checho kuzola phulusa si chifukwa kwa ife, ndi chinthu chimodzi chimene timachivomereza, ndipo chimene chichi ngakhale kuti mwina timachilandira mopyapyalirapo. Akakuza kuti iwe ndiwe fumbi, ndipo kufumbi uzabwererako, kapena tembenukani mtima ndipo mukhale ndi moyo. Awa ndi mawu amene timawanena. Tifuna ndibwerere pajapo kuti ndidayang'ana kwa Ambuye. Ukayang'ana kwa Ambuye, ndiye kuti maganizo ako, moyo wako ukuyang'ana kwa amene anakulenga. Uthenga wathu wabwino sunatalike, ndi waufupi. Ukungofuna kutitsimikizira kuti mukhale anthu achifundo. Chifundo ndiye kuti kuzindikira kuti uyuyu akuvutika, ndipo ndingamuthandize bwanji? Uyu akusowa chakuti, ine ndingachitepo bwanji? Ukayamba kuzindikira, ndipo Mulungu amachita nthawi zina kukufikisa pafupi ndi munthu wosowayo, kukuonetsera kuti uyutu akusowa. Ndiye zili ndiwe kuti kuyang'ana nkunena kuti, azoonadi, munthu akusowa, ndingachiteponji? Kukhala wachifundo. Kawiri kawiri timaweruza wena msanga, awatu ndi wotero, nthawi zonse amatero awa. Ayi, Mulungu akatipatsa mwayi wina uliwonse, sumakhala kuti mwayi wangotipatsa ife kuti ukhale wathu. Ife nchotengerapo kuti ngati inu muli bwana wamkulu, Mulungu adakudalitsani ndi zazikulu zambiri, amafuna kuti zizisefukira kuchokera pamene mukudyapo, zizikafikira ena amene sali pa tebulo imeneyi. Mawu athu akunena kuti osaweruza wena. Tizindikire kuwayang'ana anthu monga mmene alili. Fwa mwina maweruzidwe athu amatengera pa zimene ife tikuziziwa zakale, mwina zimene tidamva. Bwanji timuone lero mmene alili, ndipo timutenge mmene alili, kuti lero wabwera kuzapempha. Nthawi zonse umapempha, nkutheka dzulo adapempha, koma zimene akupemphera lero simukuziziwa, ali ndi vuto lina loposa la dzulo. Osawatchula wena kuti ndi woyipa. Abale athu Afarisi ndi Asadukeyi amakonda kuziyika iwo pa level ina, ndipo nkosakayikitsa kuti anthu amene amazitchula kuti iwo ndi apostolo, awa ndi evangelists, awa ndi aepiskopi, awa ndi ansembe, awa ndi apostolo. Kuti ukakhala apostoloyo, ukakhala ngati wansembeyo, kaya ukakhala bishopu, ndikumafuna kuoneka kuti iwe ndi woyera mtima, kumafuna kufuna kalankhulidwe kako kaoneke woyera, kuyenda kwako, step iliyonse imene kuyenda yofuna kusonyeza kuti ndine woyera, ngakhale kuti asekerere, kuyamba kugwira, kuchita manyazi ndi kusekerera kuti asaone kuti ndimasekerera. Ayi, Mulungu anakuitana nimene mulili, mukhale chimene inu muli. Ngati ndinu woyera mtima, simusowa kuwasonyeza ndinu woyera. Anthu amawerenga okha, amadziwa ubwino wake. Anthu amadziwa zambiri kuposa mmene ife timaganizira. Musaweruze bena kuti ngoyipa. Alakwitsa, tikonze chimene chayipacho. Mudzipereka kwa osowa. Chimene china ndikimafuna kuti mwina mawu athu alero tikhazikikepo, kufuna kuthandiza munthu, timthandize. Andi tikamafuna kunthandiza, timuthandize kuti iyeyu athandizike, sikunthandiza kuti akhale azibwera kuzamapempha kwa ife. Ndi chimene anzathu amene ali olemera kunjako, chimene anatichita ife mwina anthu aku Africa. Chaka ndi chaka timapita kupaka ngongola ndalama, ndipo amadziwa kuti ameneyi ndikatapira. Andi chimene chakhazikikanso m'malo ambiri kuti anthu masiku ano amene ali ndalama zawo amatapitsa kwa ena. Amene aja anayipeza formula yabwino yokuti amadziwa kuti ngati lero mwabwereka ndalama, mukazamabweza muzakhalanso kuti mubweze oposa. Ngati lero mulibe, imene muzapeze kuti muzabwezeyo izakhala yochulukirapo. Ndi akunena kuti tikanthandiza munthu ncholinga chokuti iye azibwerabwera kwa ife, sitidamuthandize, koma timuthandize kuti akathandizika, pamene iyeyo akaime, akathe kuima pa yekha, asazathenso kubwera kwa ife. Kunja kuno kuli mapulogalamu ena abwino kwambiri amene ena timawaona, amati Reach Out and Touch. Mmene imayamba program imene zaka zambiri zapitazo, idathandiza anthu ambiri, ndipo mpaka na pano tithokoze. Pakati pa padakhala ngati idasokonekera, lero ilipobe. China chimene ife tingachite kuti udziwe kuti anthu ndi ovutika, sikunsewuyi. Pitani mkati mwa mudzi, pitani kumudzi, mukapeze nkhalamba imene ikusowa ndi kusamba kumene ndi vuto, ndipo inuyo pamene mukudutsa, musangoyidutsa, muone ngati iyoyo ili pamenepo ndipo ikunena mawu kuti ndithandizeni. Anthu ambiri sanazolowere kupempha. Kuti ifeyo tiyambe kutsegula maso ndi kuona anthu amene ali ndi vuto kuposa lathu. Ifeyo tione anthu amene akusowa ntchito, anthu amene tingathe kuwapezera ntchito, osakhala kupezera ntchito chifukwa ndi mdzukulu wanu, chifukwa uyu ndi mwana wachemwali wanga, ayi. Kumpatsa munthu ntchito chifukwa amadziwa kugwira ntchito, ndipo iyeyi akugwirirani ntchito koposa. Pabwera chinthu chimene chakhazikika pakati pathu, chaliyense kufuna kukokera anthu aku region yakwawo, afuna kukokera anthu a mmudzi mwakwawo, afuna kukokera anthu amene amafanana nawo mayina. Ayi, cholinga cha Mulungu potika malo ena aliwonse ndikuti ife tikhale ngati mchere. Tigwiritse ntchito mawu amenewa kuti pamene inu muli pakati pawo, ndiwozi zinali zosakoma, koma kufika kwanu kusanduke mchere, ndipo mchere umene ukometse ndiwo, ndipo ndiwozo zikusoweka inuyo, si winanso kuti akometse. Mulungu amakondwera pamene watidalitsa ife, ifenso nkukhala odalitsanso ena. Mulungu amakondwera pamene ife watipatsa chuma, ndipo chumacho chikuthandiza anthu ambirimbiri kuti anawonso apeze moyo wokoma. Mulungu amakondwera pamene ife Mulungu atipatsa mawu ake, ndipo tikugwiritsa ntchito mawu amenewo kuti awafikire anthu amene sadawamve. Ndipo anthu amene mawu sadawamve mpaka pano, ena mwa iwo sadalowe mtchalichi, sadalowe mu mzikiti, mpaka pano akusowa kukayenderedwa kumene iwo amakhala ndikuwauza kuti kuli moyo wosatha, muyambe kuchita izi. Ambuye apitirize kumatidalitsa kwenikweni pa nyengo ino ya Lenti, kuti pang'ono ndi pang'ono tisamati kudutsa chaka ichi, chaka chamawa kudzakhala tidalipo mpacha. Ayi, tiziyenda ulendo, ifenso tiziona kuti tayamba kukula mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ine ndemwe.